Yorùbá ní bílé òwínlé kì í jó àjòràn. Bílé òwínlé kì í jó àjòràn. Bẹ́ẹ̀ ni àkíyèsí Yorùbá ló múrúfẹ́ òwe yìí wá. Èdùmàrè kó má ṣẹrù wa lófò. Èdùmàrè kó má ṣàwa gangan lófò. Kó má jẹ́ kí arógun iná. Tí a bá wò ó, Yorùbá ní igi súnmọ́gi lọ̀bọ fi ń yọ̀. Tí ìjàmbá iná bá ṣẹlẹ̀, a rí wípé tílé bá súnmọ́ra wọn dáadáa, tílé kìíní bá ń jó, ó rọrùn fún iná náà láti ràn mọ́ ilé kejì, láti ràn mọ́ ilé kẹta àti jù bẹ́ẹ̀ lọ. Yorùbá fi ní pé bílé òwínlé kì í jó àjòràn. Tá a bá wá wò ó, ẹni abásùntì náà là á jarun páálù. Kí là ń gbìyànjú láti sọ? Nígbà míì tí ọ̀rọ̀ bá ṣẹlẹ̀ pé lágbájá ń dààmú mi, lágbájá ń rojọ́ mi kiri, lágbájá ó ń dúlé mi púpọ̀, ìwọ ni ò mọ̀ dúpẹ́. Bílé ò bá mọ̀ wílé kì í mọ̀ jájòràn. Ọlá apẹ́ súnmọ́ra yín ni. Tí ò bá sọ ẹni tí ò súnmọ́ tí ò mọ̀ rí, tẹ́ẹ̀jọ́ ní nǹkan ti pọ̀ sí òun lẹ́jọ́ wa mọ̀ ṣẹra yín, wọn a máa lò láti fi parí ìjà nígbà míì. Ẹ rántí pé mo ti sọ ṣáájú wípé ìlò òwe Yorùbá tàbí ìtumọ̀ òwe Yorùbá lọ́pọ̀ ìgbà ìlò rẹ̀ nínú gbólóhùn ni ó sọ irú ìtumọ̀ tí a ó fún un. Gbé ìtumọ̀ tí a fún èyí ni wípé à ń lò ó láti fi parí ìjà nígbà míì, à ń lò ó láti fi pẹ̀tù sí aáwọ̀ wípé ọ̀rọ̀ yìí ò le tó bẹ́ẹ̀. Bílé ò bá wínlé kì í jájòràn. Ìgbà míì a lè lò ó láti sọ fẹ́yàn kó kíyèsára nípa ru lágbọ́nrin pé kíyèsára o, àti ìrẹ́ tó ń rí jù lójú ọmọ sí ọ báyìí, àti ìrẹ́ tó ń rí jù lójú ọmọ hurúwà báyìí sí ọ, àti ìrẹ́ tó ń rí tán ló jẹ́ kí o mọ hurúwà tí òun náà ń wù. Pé bílé ò bá wínlé kì í jájòràn o. Tó o bá súnmọ́, o ní láti ta kété sí i díẹ̀. O ní láti fún un láàyè díẹ̀, láti jẹ́ kí àyè díẹ̀ kó wà láàrin ìwọ àti ẹ̀, kó má bàa fi sí irú gbámi sí omi ò tó bẹ́ẹ̀ mọ́. Bí ó ti mọ lónìí nù. Akínọlá Ọlámídé lèmi ń jẹ́, bàbá mi ní jẹ́ Abíóyè. Mo bẹ̀ wá, mo rọ̀ wá, ẹ bá mi subscribe sí YouTube channel mi Ọlámídé Ọlábàtà. Yóò sì dára fún wa láṣẹ Èdùmàrè. Ire o. Please subscribe.